Тыва ансамбль чыл санында эртип турар делегей чергелиг «Курултай» фестивалынга киржир. Пандемияның уржуундан культурлуг хемчег онлайн чурумга эртер. Биче буурай чоннарның демнежилгези, культура талазы-биле дуржулга-солчулгазы болгаш янзы-бүрү чараш хөгжүм күүселдези бо бүгүнү «Курултай» фестивалынга көргүзер. Хемчег 17 дугаар чыл улаштыр хөөмейжилерни чаңгыс черге чыыр. Бо чылгы фестивальга Тыва ансамбль бир дугаар киржир. Коронавирус делегей чергелиг «Курултай» фестивалын эрттиреринге моондак болбаан. Бо удаа организакчылар хемчегни онлайн чурумунга эрттирер. Бистер болза ынаар бодувустуң, бөлүүвүстүң «Чылгычыны, сыгытчыны» дээр мындыг чараш ырывыс киир салып, конкурска, конкурс программазынга белеткенип, шак-ла бо ырывысты чорудуп турар мындыг улус бис. Тыва ансамбль республикада бир дугаар тургустунган улустуң аас чогаалын күүседир уран чогаадыкчы коллектив. Ансамбль 1988 чылда тываларның национал ужур-чаңчылдарын эгидер сорулга-биле ажылын эгелээн. Бөлүк 30 ажыг чылдар дургузунда хөөмей-сыгытты хөй санныг чурттарда делгередип, тыва чоннуң хей-аъдын көдүрүп чоруур. Ол фестивальга болза бистер, Тыва Республиканың төлээлери, Тыва үндезин культура төвүнүң ажылдакчылары болза киржир. Ында шөлчүгештери аңгы болуп турар. Бир дугаар шөлчүгеш болза тоолчулар, ийи дугаар мөөрей хөөмей-сыгыт мөөрей болуп турар. Үш дугаарында болза мус-шеверлерниң аразында делгелгези, дөрт дугаарында төгерик ширээге болза бистиң Тыва үндезин культура төвүнүң удуртукчузунуң оралакчызы Ондар Менги Васильевна тыва тоолдарының сайзыралының дугайында болза шак ындыг темалыг киржир болуп турар. Делегей чергелиг «Курултай» фестивалы Алтай Республикага октябрь 9-10 хүннеринде болур. Тыва ансамбльдиң киржикчилери күүсеткен ыры-шоорун интернет таварыштыр чоруткан. Мөөрейниң түңнелдерин манап турарлар. Идегел Намдан, Чингис Иргит, медээлер «Тыва черде».